Brukor president boni táikke de aijja 42 bosóror, macállah. Íba bade ar hono ki aiyó no fare. Te óite fare ítara añárattú tuiye kafi en hoiyóre eri diyé de óibo deri. Ar uggúa ín nami dami manúic Rohingya koumor hoiléyo ar hodún lolo fodainna hodún manúic asé de, ítara hoó de añára gínoré, añárar neta ókkolóre íba añár boin, íba añár bái, hí gorí hotá hoiyó, hí gorí hotá hoó de bóli. Yá ítara hoór uá, bosór thiañ tuáñrare zará support goijjíl, taráiyo hoór. Ar sóiye dhahathi gorédde yían. Añáráre 30 lak diya foribó, tuáñra Bangladec fara zor goi dóile. Dhahathi goittó giyó de né eçé yó. Bangladecót goitté, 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 ebar mat faraiyó. Eé? Fuañ gala fuañ fula wa, fuañ gala fuañ fula. E fuañ fula ye yad asé ki nam hoó? Hedmastor tuáñre tuáñr yad asé ki nam hoó? Mani, motivational speech, yáni gom hotá hoór. Gom hotá hoór. Ziyánor zoriya kessú, mani gom hotá hoór de. Añára yó banai zani tuáñrar dóil, añára yó mari zani tuáñrar dóil, military manúic banai zani tuáñrar dóil mari zani. Dole dole fat bani bani 20 zoinna, 10 zoinna Zoom meeting gorí gorí ore guñça koumore support no goitté no goitté koum ebbe tahátar sarat goillé. Yá support gorer rasta asé. Hoó de añárattú ar honó rasta nái. Tuáñra foót dóriba. Tuáñra foót dóriba. Ó Ruáinga thaimor mazé asó de manúic ókkol, añára ekkána bazi ókkol tuáñrar foót dóri. Tuáñrar átot foót dóri. Tuáñra uggúa Mogore óileyo ekká bonduk maro na. Tuáñra uggúa Mogore óileyo ekká bonduk maro na, tuáñrar átot foót dóri. Tuáñra ki soódde yián hoó, tuáñrare support gora foredde na yián hoiba. Aijjó zubanottú yián no aiyé, aijjó udda aró zurnalis goródde. Kabi kabi fua soóya. Fucá gorí hamai faillé, hát gelan nicá faní háileyo fuaré dhul zabai era foré. Kiyá hoi faro né? Baf mojbur, atur ói giyói. Keén? Dhul zabai era bóle. Zerfuain óile ekká muckil uá. Zerfuain de zodi beccá goré, keén uidda matá duñre fara fara. Toh uidda matá duñre fara fara mani óilde ki farar mazé nelon, zerfuain hoó de íba. Añárar mastor Ansar sáb hoón ki añára e hoóñri baade dhañgeri di féle de uá. Edinna hoódde, añárar dá asé, karate mastor Ansar zibá asé, íbaye hoódde, mesal dedde hoódde, ki añára e hoóñri dóille dhañgeri di féle, lekin hoóñra eri no de. Ene tui bosór thiañ zerfua íbare faillós, dóijjós, mani hotto zotton goijjós, beccá goríbolla eri di félaiyós. Tui íba zaibar cómot mazé tottí, tor izzot zargói de hoói fariyóre tottí, dhang eri dile eri din de, lekin zerfuar izzot zaito no dim en hoói sibi dara no foitto né? Héndilla nái. Ene, iyá yó ARSU bonnai goríbar agottí tuáñra ARSUr háñçir matár mazé 30 lak, 40 lak guná ari lodde ín añára hoói fari. ARSUr fuainde dui ekzon kissú 10-5 lak thiañ diyóre fara zargói de hítara. Ítarare dóri, ítarare 5 lak, 10 lak thiañ di fara zargói, añárare 30 lak do. Noóile ki asé, ki nái, hí, caddi bútore uçé, fundur zuri bútore udda ol gola diyóre de asé, ki asé, ki nái ore, tuaiyóre, nelaiyóre loi félar de ín añára hoói fari. Lekin hoói faillé yó, eçé no hoóidde kiyólla, hoóidde, fua duwa, fua uggúa zodi ek hát gera nicá faní háile yó, baf de mojbur. Tarattú e hát zone zodi eçé hoçé, hañçi háñtat zodi dui sair zone zodi dhahathi goillé yó, Rohingya koum de mojbur. Toóu military buli hoi untí tiya gora era forer, hétolla añára bonnai no gorí de. Hétolla añára bonnai no gorí de. Noóile iín beci dhoóñr burai. Honnín ziín 20 zon, 20 lak, 30 lak thiañ rasta hañsat thiañ iyóre lodde, hañçir gura.